pou pas a nou premie kestion e nou pou les Lesegner koz dan nou leker e ankouraz nou ankor par sa parol. Amen. Lapremier kestion, li vinn de Akish, dakor, Akish ki finn anvoy nou enn kestion, li dir, mo pa al GAC, dakor, e sa kestion la, se pa de Akish, parski Akish li dan legliz kot nou, dakor. Mo krwar se bann dimoun ki li share bann video, se bann dimoun ki pe get bann video ki inn avoy li sa kestion la, dakor. Li dir, mo pa al GAC, setadir li pa dan lakominote kot nou. Legliz kot mo ale, kan mo rat kilt ou bann reynion de lasemenn, mo paster dir mwa ki akoz sa, akoz mo finn absan, ki mo bann zanfan zot res malad. Mo paster fer li paret ki li enn obligasion pou mo vinn reynion, mem si mo ena bann anpesman, e si mo vinn an retar, li pou poz mwa boukou de kestion. Eski li bon? Mo krwar ki lakestion ki Akish pe poz nou an se moman, ki lapersonn pe poz nou an se moman, se enn sitiasion kot boukou de personn, malerezman, zot fer fas, dakor? E dan tou sa la, seki mwa mo kapav dir, e mo pa la pou ziz sa personn ki inn anvoy sa kestion la, mo pa la pou ziz ou paster. Si ou paster dir ou sa, mo pa la pou ziz li, mo pa la pou port enn zizman lor li, parski Labib dir koumsa ki nou tou nou bann serviter di Segner, e ki nou bizin, le travay ki nou pe fer lor later dezom, nou pou rann kont enn zour avek Lesegner, dakor? Li dir lamanier ki nou pe konstrir, lamanier ki nou pe batir pou et eprouve enn zour, e lev de sakenn pou et eprouve, Labib dir, mwa mo lev ki mo pe fer pou et eprouve, lev de sak dimoun pou et eprouve. Alor, mo les selwi ki finn apel nou sur le champ pou travay kom enn ouvriye, pou port enn zizman lor ou paster, dakor? Mo pa pou fer li, mwa. Me selman seki mo kapav ankouraz ou, seki met ou regar lor lamour di Segner. Met ou regar lor sa lamour ki Bondie ena pou inkondisionel la. Dakor? Mo konpran ki, wi, mo ankouraz tou dimoun ki, tan ki posib, nou bizin trouv nou dan laprezans di Segner, me li arive ki ena bann anpesman, li arive ki ena bann kiksoz ki arive, et cetera. Me selman, mwa, mo ankouraz ou, met ou regar lor lakrwa, met ou regar, se Zezi ki finn apel ou, kouma frer Ashok finn dir o komansman, ena bann kikenn ki dekouraze. Souvan defwa, ena bann dimoun, zot dekouraze kifer, parski pandan pe prese, oubien pandan ariv enn zafer, lepaster li dir enn zafer, e ki ofans enn dimoun, ki bles enn dimoun, alor lerla, ena bann dimoun ki dekouraze, me seki arive, seki kan bann dimoun dekouraze, zot lamour pou Lesegner li refrwadi, e fode pa sa, fode pa sa. Parski si lepaster li pe dir, mo konpran kan li koz, li dir ki ou zanfan, li res malad, akoz ki ou pa vinn reynion, mo konpran ki sa parfwa li afekte ou, parski ou dir ou mem, me si ou pa pe al reynion, ou zanfan pe malad, se akoz ki ou pa pe al reynion e ou pe dir ki ou ena bann anpesman defwa ki anpes ou ale oubien ki parfwa mem ou al an retar. Alor, seki mo kapav ankouraz ou ladan, mo bieneme, ou enn frer, ou enn ser dan Lesegner, ki met ou regar lor Lesegner. Met ou regar lor Lesegner. Zezi finn mor pou ou a lakrwa. Zezi finn donn so lavi pou ou a lakrwa. Li ena boukou lamour pou donn ou, li ena boukou lamour pou repann dan ou leker. Li ena boukou. Zezi, kan finn mor lor lakrwa, li finn mor parski ou ena valer. Ou ena valer divan li. Amen. Mintnan, nou tou nou ena bann febles, nou tou nou ena bann mankman, nou tou nou ena bann shortcomings, dakor? Petet ki mwa, dan enn nivo, dan enn fason dan mo lavi ki mo pe mal fer sertenn zafer, oubien mo pa pe et 100% a Die. Petet dan sa domenn la ou for. Petet domenn ki ou feb, dan sa domenn la, mwa mo for. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Sak dimoun, sak imin, sak personn, li ena enn domenn kot li for e ena enn domenn kot li feb, dakor? Me pa les ki kan ou dan sa domenn ki feb, ki ena bann sitiasion, ou konn ou lavi, mo pa la pou port enn zizman, mo pa la pou ziz ou, ou konn ou lavi, me mo pou demann ou, demann lagras di Segner. Demann lagras di Segner. Me selman mo anvi rasir ou ki non, pa akoz ki ou pe al an retar legliz, pa akoz ki parfwa ou gagn bann anpesman e ou pa pe kapav al dan bann reynion, se pa akoz sa ki ou zanfan malad. Sa mo kapav dir ou kler, kler, kler lor la, pa akoz sa ki ou zanfan malad, ou zanfan pa pou malad akoz sa. Nou pa pe servi enn bouro, nou pe servi enn Die damour. Amen. Se enn Die damour, li napa pou pini ou zanfan akoz ou, ou pa pe kapav al reynion. Se bann parol ki pa apropriye pou dir, dakor? Ok? Me mo krwar ki ou, antan ki enn zanfan Bondie, ki ou kapav fer dan bann moman parey? Mo konpran ki, kouma ou pe dir, si ou pe gagn sa bann parol la, li amenn bann dekourazman plis, dakor? Me selman mwa, mo anvi, seki mo kapav dir ou, rekout tou bann mesaz ki nou'nn prese. sa pou ankouraz ou boukou. Parski dan bann mesaz ki nou finn prese, nou'nn amenn ou pou dekouver oumem ki ou ete an Zezi Kris. Me kan ou dekouver ki ou ete an Zezi Kris, rapel ki Labib dir? Labib dir ou enn tanp di Sintespri. Amen. Kan ou enn tanp di Sintespri, laprezans de Die demer dan ou. Amen. Alor, dan ou lakaz, ou kapav priye. Kan ou pe marse lor sime, mem ou kone ou gagn enn ti anpesman ou enn tipe an retar, me ou kapav priye. Biensir, pa fer li vinn enn labitid, dakor? Si reelman, kouma ou pe dir, ou ena bann anpesman, reelman, ou ena bann kiksoz pe arive ki pe retard ou, dakor? Me Die, li konpran ou parfetman, me ou pa pe negliz laprezans di Segner. Alor, seki mo anvi dir ou mintnan konsern ou zanfan. Seki ou bizin kone, seki ena laproteksion de Die lor ou, ena laproteksion de Die lor ou zanfan. Se pa zis kan ou dan prezans Bondie ki gerizon manifeste. Non, non, non. Gerizon, li manifeste dan lakaz, li. Gerizon, li manifeste partou. Kot ou ete, gerizon manifeste. Parski Zezi, li partou, li. Partou kot ou priye, partou kot ou loue, kot ou pe adore, so prezans pa vinn omilie de ou, wi ou non? Dan legliz mem, parfwa nou al batem bor lamer, nou dir, "Eh, Zezi pa zis dan kat miray, Zezi bor lamer, Zezi dan bis, Zezi partou", wi ou non? Alor, pa krwar ki ou zanfan li malad parski ou pe gagn set akizasion, parski ou pa pe al dan bann reyon lasemenn parfwa, oubien ou rat enn reyon dimans. Non, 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 sertennman, mo bieneme. E mo le ankouraz petet tou bann dimoun ki dan sa sitiasion la e ki petet pe panse ki zot pe gagn bann parol de kondanasion ki pe vinn lor zot. Rapel twa ki Romin dir, pena okenn kondanasion pou seki son an Zezi Kris. Amen. Pena kondanasion dan to lavi, mo bieneme. Les lamour Papa antour twa. Amen. Toulezour dan to lakaz, to kone ki to bizin fer. Parski si sa bann panse la, li reste, li pou bes to self-esteem. Kan to self-esteem bese, to sistem lekor mem debalanse. Parski to pou krwar Bondie inn rezet twa. Me mo anvi dir twa, dan to lakaz toulezour, to kapav nek lev to lame kouma dir, "Papa, pran mwa enn kout dan to lebra, donn mwa, fer mwa resanti to lamour, fer set lamour anvironn mwa." Les Bondie pran twa, ser twa dan so lebra. Amen. Les lamour di Segner, li la a te kote e li kapav la pou ankadre twa e li kapav la pou soutenir twa. Amen. E li malere, li malere bann parol parey, mo redir, li tre malere bann parol parey, me met to regar lor Lesegner. Amen. Pena personn pli gran ki to Bondie, pena personn ki mor pou twa, pena personn ki kontan twa. Amen. Mo krwar frer Kassi finn sant enn sante taler la, non? Napena personn ki finn kontan mwa kouma twa. Dakor, mo krwar li fek sant sa, napena personn ki kontan mwa kouma twa. Dir tomem sa toulezour, dir, "Segner, napena personn ki kontan mwa kouma twa to'nn kontan mwa." Amen. E mo sir ki Bondie pou ed ou pou kapav sirmont set sitiasion. Mo anvi tous enn ti parol konsernan bann parol negatif, dakor? Bann parol negatif ki vinn lor nou lavi, dakor? La, kouma dan se ka, ena bann parol parfwa ki vinn lor nou e ki bann parol la, li debalans nou, dakor? E ki parfwa li amenn enn bann kondanasion dan nou lavi. Nou get enn verse dan Matie, le sapit 15, le verse 13. Dan Matie, le sapit 15, le verse 13, li dir, "Toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée." Dakor? Mo redir, "Toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée." Amen. Me bieneme, seki mo kapav dir twa e tou bann personn ki dan bann sitiasion parey, ki parfwa bann dimoun ki an otorite dan legliz e ki pe dir twa bann zafer, dakor? Lesoz spiritiel nou pe koze la, nou pa pe koz lesoz natirel, lesoz spiritiel e ki pe esey kondann twa e ki pe esey dir sa. To kapav dan to lapriyer, twa, to dir, "Segner, tou plant, tou semans ki to pa'nn mete dan mo leker, to kapav derasine." Parski enn parol koumsa, kan li rant dan ou leker, li kapav reste sa pandan 15 an, 20 an, 2 an, 3 an, li kre bann lamertim dan ou lerla, li kre bann degou lerla, ou pa anvi priye, ou pa anvi servi Lesegner. Alor, to kapav aplik sa verse ki dir, "Toute plante ki le Père céleste pa'nn plante, limem li kapav derasine." Amen. Lerla ki to pe fer, to pe detrir tou bann plant ki vinn dan to lavi, ki pa vinn de Die. Mintnan, sa bann plant la, lor ki kontex kan Labib pe koz lor le plant isi, lor ki kontex ki li pe dir sa? Si to get dan Labib, to pou trouve ki le kontex se konsernan bann Farizien ki ti pe amenn bann doktrinn ki ne vient pas de Dieu. E lerla kouma, si nou al dan Matthieu le chapitre 15, merci Seigneur, dans le verset 10, dans le verset 10, li dir, ayant appelé à lui la foule, il leur dit, "Écoutez et comprenez. Ce n'est pas ce qui entre dans l'homme qui souille l'homme, mais ce qui sort de la bouche, ce qui souille l'homme." Alor, se disip finn aprose e li finn dir, "Eski to kone ki bann Farizien finn et skandalize par to parol ki zot finn antann?" E Zezi dir, "Toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera derasine, les zot, zot koumadir bann aveg ki pe kondir bann aveg. Si enn aveg kondir enn aveg, toulede pou rant dan enn fos. Dakor? Mintnan, ki sa bann plant la, sa, se ki bann la ti pe ansegn dimoun boukou lalwa e zot ti pe amenn bann dimoun dan bann kaptivite. Zot ti pe amenn dimoun dan bann kaptivite par rapor a lalwa e ti pe met boukou de presion lor bann dimoun. Si to lir le sapit 15, li pou koz lor le Farizien e le tradision. Dakor? Alor, nou, Die pa'nn apel nou dan enn tradision. Die inn apel nou pou nou viv enn relasion intim avek le Segner. Amen. Me bieneme, mo kapav ankouraz twa, mo frer, mo ser, se ki twa, to pa dan latradision de lom. To dan enn relasion intim avek to Bondie. Alor, nou pa dan enn lepok kot ki nou dir ki benediksion li trouv dan enn plas kot nou reyini. Dakor, non? Benediksion li partou. To dan enn relasion intim ek to Bondie zordi. Amen. To pa bizin, koumadir, zis al dan sinagog, koumadir, dan lepok lontan. Lerla dan sinagog ki to resevwar laparol, dan sinagog ki to pe ekout, konpran, laba mem ki ena benediksion Bondie, parski laba mem laprezans de Die ete, e otrepar pena laprezans de Die. Zordi, li napa koumsa, zordi laprezans de Die li partou. Sertennman, mo pa pe dir ou pa bizin al reynion, nou bizin fer nou zefor, Die konn nou leker, ou pa pe fer li par expre, ou napa pe fer li parski ou pe fer enn pares, parski ena bann rezon valab ki fer ou pa pe kapav ale, dakor? Me si arive mintnan, ena enn pares, dakor, ki ou pa pe kapav ale parski vremem ou gagn pares oubien ou toultan gagn tar, ou toultan tel zafer, Die kapav ed ou. Al devan Lesegner e dir Lesegner ki ou bizin so led, ou bizin so soutien, e Lesegner li pou ed ou. Amen. Me selman nou bizin kone osi ki antan ki enn anfan di Segner, nou pa al dan prezans Bondie zis pou al grandi nonb dimoun ki ena laba. Non, se pa sa. Kan nou al dan laprezans di Segner, se pou gagn enn moman personel avek Lesegner, ki nou pe loue, ki nou pe adore, ki nou pe exalte Lesegner. Se enn moman kot nou pou pase avek Die limem. Amen. Alor, mo le ankouraz twa ki tou plant ki Die napa plante, li pou kapav derasine. Tou kiksoz ki sorti de latradision, tou kiksoz ki sorti de lalwa, tou kiksoz ki napa vinn de Die, Zezi mem dir, e li dir sa klerman. E imazinn twa, nou fek gete la, li dir, bann disip mem dir, bann Farizien fini skandalize. Be les zot skandalize, pa nou problem sa. Zezi, enn manier koze, li dir sa mem, li dir ki plant ki mo Papa pa'nn plante, li pou derasine. Me bieneme, mo le ankouraz twa, batir to lavi lor laparol, batir to lavi lor Zezi Kris, batir to lavi lor le prinsip ki vinn de Die. E mo sir e sertin ki se soz li pou arive. E rapel twa, kouma mo dir, li rien a fer avek ki to zanfan malad. To zanfan pou geri, to mem to pou poz lame lor lavi to zanfan. Deklar lagerizon dan to zanfan. Amen. Dir, o nom de Jésus, par les meurtrissures de Jésus, mo zanfan li geri. Amen. Priye pou to zanfan, sa bann parol la, li pa pou ena lefe lor twa. Amen. Labib dir, toute arme forgée contre toi, li san zefe. Amen. Alelouya. Lavi e lamor, li o pouvwar de lalang. Koz lavi twa lor to mem. Koz lavi lor to zanfan. Amen. E sirtou, tir sa dan to panse, to zanfan pa malad akoz sa sitiasion. Amen. Ki Lesegner beni twa.